się zgodą z tym gościem, a mówię, czy planujecie zrobić z tego programu kiedyś, żeby można było streamować? A oni mówią, no jest to w Ja. planach. Hopie, już z nim wywiad zrobił cały, ja. Hopie, a ja mam ten, a kaś ty jest? Enter, ten program nie jest taki drogi, żeby kuźwa teraz się bawić w jakieś ten. Zresztą Tyś już w los? Wlożeś już? jesteśmy przeciwni piractwu, tak. No, ja, dasz tym. Hopie, w los? Jeżeli Ja, tyś mi dał. nie ma pieniędzy, to nie powinniśmy mieć. Bez gelda nie Tego. może. Ej, ale ty słońce fajno wygląda. A nie, już, Ja, nie, ja już słuchaj- się nie odzywam, nie. Nie, woda jest chujowo. Wujowo, przepraszam. No hopie. Wujowo mogę go dać? Ja. Który procek się bardziej opłaca? Co ty Nie, piszesz tam? nie ten, co Bąkol kupił. Pewnie I 7470, ja. I no on jest 2 razy droższy od tego, co mam, wiesz, Ja hopy? das stimmt, no. Ja. Hopy! No. Nie bierz i7, do gier wydajniejszy i5. Ej, oczywiście, Ale alo! po co mu do gier, jak on mnie ogląda? W to. Przecież on, no ja mówię do gościa takiego sam, co chce wybrać. A co on by chciał? No bo on chce kupić i7, 4770, wiesz, Niech procesor. on się. A ja bych się kupił ten, nie wiem, Rzymła. Bych się zrobił ze tłustym. Albo hopy tak z tomatą. A wiesz, Ja. jak ja sobie zrobił wczoraj tłuste, Ja. tłuste, ale takie łony ze skwarkami, fane. I Ja. rzek się na to tomata doł, trochę Łociu. ogórka kiszonego i rzek solą tak, no jakie dobre było, wiesz jak. Ja. Ja hopy, a potem, że sobie pomaszkecią, bo że chcę na przykład zrobią, bo bym miał, że stary chleb, wiesz, taki, znaczy stary, no. Hopy, Wodzionka, że się zrobił. nie, lepiej, Eee. wziął, że chcę na tyglik, Ja. żech trochę coskiem, żech nasmarował, masełkiem, hopie podpiek tak fajnie i na to na koniec ser tak położył, że on się roztopił, oje. Jo, cię Oje. cudna. A Ale to czemuś na tuba tego nie zrobił? Ja, bo to nie... Hopie, jobych Nikt nie oglądał. zrozumiał. Ja, No. zrób, jak Joby, zrobić, jobych ci w jak reklama nowe. zrobić sznity na tygliku, zrobię. Ja hopie, jo ci beda Śląskie tym. ważenie. Jo ci ten. My ci z Agą będziemy normalnie w te werbungi. Dobra, to- Hopie, durś. Co ten typ dupcy? Ale w to, Łysys Brothers? Glacok. Ej, hopie, jakie pikne teraz to wszystkie jest. No ale ja ci No powiem, nagrywa ale z tobą, nie, już, nagrywamy to, ja czy- hopie, to wszystko będzie na Ja hopie. Halo! Halo! Chciałbym pozdrowić wszystkich na tubie u Mikołaja. PS, kocham bytom. Ja. Dasz Żartował, żech, to był O. Inowic. Ty, a chcesz jakoś givera? Aha, już zapomniał, że ty masz wszystkie moje. Hopie, a Hopie, teraz dobry. się role odwróciły. Ja. Czekaj. Co ty Hopie, taki wypakowany Ja stoisz? ci dom givera jak do mnie ludzi poślesz, bo ja mam Ja, lepszą idźcie jakość. do Miszora. Pójdźcie do mnie, ja mam lepszą Mu jakość. lepszą jakość. Ja. Czekaj, nie ciulej mnie, bo ci nie dam. Ale już, ty się sobie... Nie ciulej Feeding mi. machine. Hopy, ty krew Hopy, postaw. moż. Ciul, dałeś mi doł. Dobra, Dobra, to... dobre moż, bier już. już nic nie by chcę nie od było, ciebie. że... Dobra, idziemy. Bier, żryj, jadymy. Halo. Halo? Ist jemand da? Żadnego nie ma. Hopie. A tyś to... dał rada wszystko pozbierać? Nie, tam coś zostało chyba. I oj, no te duper szwance nie wziął. Jakieś tam taśmy, papendekle. Dupce taśmy. Do tego, do Bez naczyniu, sensu, na chłopie. ten. A chcesz zupse la parkour, patrz. Tu w Minecrafcie robią parkury, a tutaj też można. Ja, faktycznie. Ej, tyś widział, a tuś ktoś zaszczelony Lego. Ja ci powiem, że to jest hopie, że on się mianował Jim Ryan. A to jest Jim ten Ryan to Lexam. był ten sławny żołnierz, co zginął w Iraku? I ja hopie Saving Jim Private Ryan Ja, was king by to hey. był ten. Hopie, jobych z Lost, bo nas zarobisz. Czekaj, ja się przeczytam. No bo Oje, nas oje, hopie, tu jest jeden, ten sam gość zabił ich. hopie, no to a jak on sam Kajś jest? Nie, I bo on sam się- Kierchow jest na dachu. Się to zadekował i on nas zaszczyli. Kierchowen. Hopie.
Lecą z... Ty szporuj ta amunicjo, a nie ty Hopie, mam ciulosz. hajsy, droga. A za hajsy? Ej, a ja widział, że na Allegro idzie się amunicjo kupić za prawdziwe hajsy. Ja? Hopie, No. ludzie na tym zarabiają, ale tylko niestety ludzie to znaczy cheaterzy. Hopie, jo to dupca takie coś, to je łoszkliwe. Te lecą, uważaj, daj pozór. No. Co to tak rycy za ptok? A co sam Lego pod tym telikiem frying pan? Jo patelnia znot. Hopie. Ja siemanko, Będziemy- witam ja- w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy gotować w Bangkoku. Hopie, zrobimy Właśnie się takie wyjechał- te hamburgery, co żeś na PGA robił. Ten przylos po nocy, wziąta patelnia, te tłuste roztopił. Hopie, żeś zacopił całki pokój. Hopie, ale wie jakie to było das schmeckt? Ja, schmeckt gut. Ja? Hopie, tyś musiał zrobić taki hamburger, co Jorzek z Natuba ostatnio konkretnie. Ja się to zrobię, hopie. I no, Ja. jak to później tego, to jest za wielgie. Nie, to musisz fimadło wdupcyć. A ja mam, hopie, na piwnicy, to ja się to zrobię. No to dobry. O hopie, ty to szczelos. To hop, Achtung, Achtung. Wąkol wungel już na zima patrz, zobacz se, przeczytaj se, co sam pisze. Ty, Hopie. a Daria padło, żeś ty Zobacz se, powiedział, że co ona... Jorzek Jurka Jurek, zabił. tyś Jurek go ma zaszczylił. 13. Jurek, hopie, Jerzy, Jorgen. Hopie, Jorguś. Jorguś. Bo Jorgusia się zabił. jorgnął, ty. Je- Ej, a Daria padło, żeś ty powiedział, że ona w betach Lego. Łona w Że betach. Że ona ino w tych Nie, betach. Daria cały czas jest w beta. W betach. Testach. I że ty U nie niej, umiesz... u niej tak- organizm jest cały czas w beta testach. On nie wie, kiedy jest noc a dzień. Ona Gościu. cały czas nie umie się odnaleźć w tym świecie. A w to umi. Świeci słońce źle. Muzyka wujowo. Musi być darcie ryja, gołe koty i wszędzie czarne auta. A najlepiej jakbyś streamując był rudy, to jej się najbardziej podoba, ja. Hopie. Opie, przypadek? Nie No, sądzę. nie sądza ci powiem. Nie sądzę. A wręcz powiem inaczej, sądza, że nie. Nie? Hopie. Ryży z gruby. Patrz, co on robi! Hopie, pa, on żyko! To- Tam jest Żyd, zobacz se tam. To ja? Co Hopie, gra mi wyciepło zaś, oto dupca, broń mnie. Broń mnie, bo mnie gra wyciepło. Ale hopie, to ty jest. Disconnected, a po jak... Coś ty się tak... Co- Mikołaj, coś ty się tak zmienił. Co, Oje. To nie Mikołaj. co to się stało? Bąkul, coś ty zrobił. Jożech cię ciulał, hopie. I żech pod. Jak się teraz zalogujesz na ten serwer, to możesz GG. Ty, ale mam wszystkie mam wszystkie... te. Co ty masz tako lacha? No bo mnie zabił gość. Jożech ciulał twoje zwłoki. To ty, nie a twoje. ty się z mądry ci Ale ty powiem. żyjesz, nie, ty żyjesz. Hopie. Jo to nie. Dobra, jo leca tam do tego miasta. Zajść ja go na zastrzela. sami dymy. Ale jogo zaszczyla. Hopie, ale jogo zabija. Ale jogo zaszczyla. Jogo zabija. Ty go zabijesz, a potem jeszcze go zaszczyla i jeszcze raz go zabijesz, A okej? później ojps są te zwłoki. Oj, Ja? psyn. Ej, a jakby my podali O. ludziom serwer? Ja nie. Tyś No to nie. zgubił. Hopie, ale my mamy ino 100 ludzi. A Jest ja tak. nie wiem, ale... No hopie. A, Masz to nie, 100 dobra, to ludzi nie. i masz 2 pociski. Nie, Co ty bo tak ze mnie, klubniesz? bo ze mnie zawsze jest pocisk. Ja, tyś jest taki... Przyjdzie cisnął ze mnie, ja. A ty możesz tyć te gry z PGA? Śląski stream z Bojtyn, Jarok. Hopie, Jarco. ja nie mam co z tym zrobić, ja mam 5 wirtua tenisów 4. Mam Ja, a ja cheerleadiki, mam jeszcze 2 te, nie, jo rozdał to mam- hopie mam wszystkim moim puzzle dzieciom w questa. rodzinie. Jo rodziną, Hopie, a u mnie w dzieciom rodzinie nikt nie umie tego peceta odpolić. Ej, ale wiesz co ci powiem? Co to, hopie, a po jakiemu... Jo się ze... No fajno, wiesz? Ciula z Godula, ja cię Fajno, inwajtuję. fajno, że jo się ze szpawnową i mnie Patsy zaszczelił. Ale hopie, ty jest głupi, to ja Patsy, ci go du dam, bist ale patrz, eine verfluchte ale on cię nie Drecksau. słyszy, nie? Jak zginiesz, to już nie masz czatu. To jest właśnie dla takie osoby jak teraz, żeby nie było hejtu. Bąkul, tyś to wiedział i tyś mi nie powiedział. Ale słuchaj, Tyś to wiedział. Ty, Rojbrze. a, Tyś to zacis, hopie.
Ej, za cicho mikrofon, czemu się zdupcył mikrofon? Co jest nie tak? Ale tyś to zacis. A Właściwości poziomy. tyś mi to na umyślnie nie powiedział. Czekaj. Bo co ja mam z Tyś mi to mikrofonem, że ekstra on nie jest... powiedział, hopie, i ja teraz wszystko stracił. Ale czemu? Jak to zrobić? Powiedzcie mi. Hopie, skutecznie to zrób. Ale Roz, kuźwa, a do porządku. jak ja godam, to mi się mikrofon w systemie automatycznie wycisza. I jak to zrobić, żeby... No to żeś się fajny komputer kupił, to się musisz Ale nowy nie kupić. komputer, to w siódemce się ustawiało Opie, kiedyś, no to możesz że też- inne dźwięki, jak Ja. jest cysty gorol. O, no. Ja, łożkliwość, ja, teraz no, łożkliwość. już. No, nie wiem, a jak to się nazywa? Menedżery tych, co Boko Zub z Mikołajem na swoim serwerze Strongholda, ja da sztim. Co to jest Stronghold? Słyszałeś ostatnio się ktoś spytał, Co? co to są te jada sztymty? To jest taki Bo- maszket. Napisał hobby, jada, nie, jak jada, a potem sztymt. Mówi, co to są te jada sztymty? To jest... Mówię, no jada z tym, nie? Aga Jada pado, że czacie wunglem ukamienować. To chyba uwunglić. Będzie uwunglenie. I zaś właziemy. Ja. Hopie, ja mam ostatnią mam postać. Hopie, łysy z gruby. Glaco, Jak jest węgiel po angielsku? No, dla ciebie pytanie. kol, Ale jak się pisze? soal. A jak jest niedźwiedź, który wdupiał węgiel, jak się nazywa? Miśko ala, ha. Słyszał, żeś taki widz. Ty się zgupi. Jo, hopie, już go teraz na freestylu, hopie, ale kurwa. Muszę go, Ależ muszę to, go. o hopie, ale to Hopie, będzie na o tubie, ja. hopie. Ja ci to podlinkuję wszystko normalnie. Nie. Ja ci klikajcie Bonkolowi we werbungi Miśko ala. i Ja i na pierdolę. streamy. Co jest Daria? Co Daria? i A Daria do mnie- napisała, ja pierdolę. Do mnie na Gamecretsa, do Bonkula na Twitcha, bo wiecie, Bonkul się kupił taki pecet i no się tero musi przesztalować proces, bo się taki ciulowy kupił, że mu zaro się z dupcy pewnikiem i teraz z tego będzie. I byście nie wiedzieli, co to jest Miśko ala. Miś Carbona padogorol z UK. Ja, Halo? Kolber, Kto cię zabił? Jak on się nazywał? hopie Patrycja jakoś coś tam bla bla sraty taty. Patsy, jest. Ja go Hopie, zaproszę. jak sam co zaprosza? Patsy, hello! Weź mnie zaproś. Wanna fight with me? Czekaj, Bonkul, nie dupc fleków bez chwila. Okay, das stimmt. Hopie 7, weź zaproś. Entschuldigung, ich kann nicht sprechen Englisch. Noir Deutsch. Hopie, daj... O, deutsche Freund, hello! Do... O, to jest Niemiec, Ja. ty, dawaj. Ty, weź mnie zaproś, hopie. On jest na policji. Ja cię zaproszę. Niemiec na policji. Łysy z... Ja, nicht schießen, bitte. Ich habe nicht Ammo. Padosz, hopie, keine Munition. Ty, weź do niego profesjonalnie. Weź się go Ich bin zapytaj... mehr schweichen. Weź się go zapytaj können wir Freunde sein? Wer schützen? Ale się przestraszył gościu. Weź się go ich No. möchte deine Freunde werden. Dobra, Patsy, ej. Muszę wyjść z grupy, czekaj. Wywal go! Ty, Kogo? Jak Co? tego Patsy wydupcyć? Ja, co, też go wziął do grupy? Ty się zgubi. Hopie, ja uciekam. Dawaj za mną. Ale ja nie widzę, Kaś ty jest, ja cię nie widzę. No ammo! Hopie, tyś jest po drugiej, amo. hopie, stronie, jo musza, weź jaki jo musza kawał przelyś. Jo zaś nie doleza tam. Szybko, nie trać grupy, please. O, zdyr. Patsy will be kicked. A Łostow Monej, to nie będzie mógł nas zabić. No ammo! A nie wytradujesz jakieś giwery? Od niego. Nie mam ammo. I oto dupca, a ja nic nie mam, ja mam hopie, łysoglaca jeszcze do tego. Nie, ja już nie mam. Aż mi się słońce normalnie blenduje od tego. Soda popin. Od tego ładnego. Hopie, leca bez normalnie... Strasse, co ja Please, dupca? Już nie wiem. Don't shoot me. Strasse. Jeden, Cesta. Godaj tak, jeden Tag ich bin nicht vorbereitet. Ej, hopie. Meine Mutter hat Computer.
Pójdź sam, hopie, łysy jest gruby. No ida i no tyś jest daleko. Hopie mi Ej, te... co on robi? Co zaś Co on robi? Co on szczelo? w to szczylo? On mnie zabije, zaro. No i... On mnie, hopie, on mnie już prawie zaszczelał. I oto dupca wszystko. I oto nie wiem. Ich war krank. Ja. Ich war krank und jetzt bin ich I zabił mnie. nicht bereit. Co ty go dos... Zabił mnie. Verfluchte. Ej, Dokładnie. Kaj... O! Ej. Jest woda! Cio! Będzie woda na tuba. Niech normalnie każdy, któremu się ta woda nie podoba, pierwszy ciepnie kizlok. Ja. Normalnie nie, bo ja nie chcę po prostu doprowadzać do rozłamów i rozkładów we pożyciu. No ale ja nie wiem, mi się to, ja nie wiem, no ja nie wiem. Ja też Ja nie nie wiem. wiem, hopie. Jo się nie Ja to będę miał w HD, będę miał to... No, A miał Aga będziesz pada miał w życie. HD, HD, O, LFE ja to będę miał w HD na tubie i się to jeszcze raz będzie szło i obejrzeć. się udubie. I Ja. hopie, ale fajno jest ta woda. Ona się blenduje. Się blenduje, się odbija wszystko, hopie, ja nie wiem. Fale są, zand normalnie widać z tego. Daria Pado Fardamt. Ja, Fardamt też fajne. Ja nie wiem, hopie, szlak taki się ostawił na tej wodzie, jak ją w niej łaża. Ja to nie wiem, w los tym rugzukiem. A To wszystko będzie na tubie i żaden mi nie powie, ta Pado, że woda tak nie wygląda. Jezu, ja nie wiem. co my możemy wiedzieć o czystej wodzie, jak my na hechle się w wakacje bawimy O, tutaj? przepraszam. Jo do hechła nie właża, od kiedy wiem, że sam się kunie kąpią. Jakie kunie, hopy, tam Kunie haźle pływają. Mein Schlesierland, mein Heimatland.